adran y Merlod Mynydd Cymreig, yr adran A, heledd, dyn ni newydd gweld, mae rhain bach mwy at seis sy'n addas i chi, falle. Ie. Ti'n meddwl ni? Ie, sy'n ni'n meddwl, just haws i trin. Neis, wi licio ffordd ti'n meddwl. Mae'n amlwg hefyd yn ddosbarth sydd yn boblogaidd iawn, achos mae wedi llenwi eto yma yn dywy'r adran A'r Merlod Mynydd Cymreig. Yndi, chwarae teg, ac y dosbarth i Ebolion sydd gyda ni, ac ambell un gobeithio, a potentially march yn y dyfodol, dyna dyn ni'n chwilio amdani fan hyn, ydy Ebol sydd yn mynd i mynd mlaen a bod yn llwyddiannus fel march i'r dyfodol. Ac yn siŵr Adrian Bowen, y beirniad o Bwll Trap, San Clair, sydd yn feirniadu ac gobeithio bod o ymdeol i blesio. Felly o ran yr adran A, y Merlod Mynydd Cymreig, atgoffa ni beth wyt ti'n credu fydd y beirniad fyny Adrian yn hwylo amdano fe? Adrian, dwi'n meddwl, Merlod, wrth gwrs, Merlod Mynydd ydyn nhw, mae'n rhaid bod yna rhyw cyletrwydd, asgwrn, siwrle. Bydd Adrian eisiau pen pert, os ydyn ni'n meddwl, ond digon o maint ag asgwrn gyda nhw hefyd. Mae Brydfer Glyn Coch wedi bod yn llwyddiannus iawn dros y blynydde am magu adran A, ec a dy. Ac maen nhw'n arbennig iawn y teulu am troi nhw allan hefyd. Maen nhw'n dda am gael nhw'n barod am sioe, mae yna sgil. A chwarae te, maen nhw'n llwyddiannus iawn. Ac dwi'n meddwl fydd Adrian yn chwilio am rhywbeth sydd wedi troi allan yn berffaith heddiw hefyd. Ddim just o ran teip, ond bod y darlun cyfan yn iawn. Fel wyt ti'n gweud, mae yn ddarlun pert. Mae angen y pen pert yna. Mae hwnna'n amlwg iawn. Mae'n gryf yn y dosbarth. Yndi, chwarae teg. Wyt ti dy hunan yn magu adran ec ac adran dy, ond mae yna gysylltiad y ti gyda adran A hefyd? Oes, mae gen i ddwy nithach sydd wedi bod yn dangos ac yn diddori yn yr adran A. Dwi'n trio cael o off yr adran A yn ôl i'r adran ec. Ond ie, Nôl i'r llwybr cywir fe. Mae'n wrthi boddau, chwarae teg. A'r Ebol yma, dwi'n meddwl, sydd o'n blaen yn ei rwan. Ond un o ffefrynnau falle o ran y ffordd mae newydd fynd i'r dosbarth. Cilmeri Casemiro, gan bechnogaeth Ryan Wilson, wedi symud yn hynod o dda. A ti'n gweud fel mae wedi mynd, felly mae'r symudiad yna yn bwysig iawn? Yndi, mae o'n bwysig, achos mae angen bod nhw'n cyfro tir ac yn symud yn gywir. O ran, mae'r symudiad fel olwynion y car, chi'n methu dyma oedd cerbyd y gorffennol, a felly mae'n rhaid bod nhw'n symud yn dda. Llun ni. Chi'n gweld? Neil Edwards, Tellite Silver Cloud. Wrth y march y blaenau Viping, allan o Tellite Silver Queen. Ac Adrian Bowen y beirniad wedi cael cwpl o wythnosau eitha diddorol allan yn beirniadu yn Canada, yn y Toronto Winter Fair, ac wedi dyweddio trafod allan yna. Yn ddiweddar iawn? Yndi, yn y wythnos a hanner dwytha yma. Na ffordd i arwain at y Nadolig. Wel, lyflu, ie. Modrwy. Yn hytrach na presant go iawn. Oedd e'n gwybod beth oedd e'n gwneud? Ie, chwarae teg yma. Wyt ti'n nabod tipyn sy'n cystadlu mae heddi? Ie, mae'r byd y Gymdeithas Cymraeg yn eitha fach. So ie, mae pawb yn nabod ei gilydd bron a fod. Sy'n glen. Mae'n neis wedyn cael rhannu yn llwyddiannau a dilyn be maen nhw'n wneud hefyd. Mae'r het newydd gael ei ddiosg wrth i ni edrych ar ddyfarniad yr Ebolion gyda'r Merlod Mynydd Cymreig yn yr adran A. Yn fuddigol mae Cilmeri Casemiro yn eiddo i Ryan Wilson, allan o'r march Cwm Hir Wildfire a'r gaseg Cilmeri Surprise. Yn yr ail safle mae Lucy Morris gyda bod o falu Caliber. So the first class to be wedi dod o'r un stabl. Mr. Bowen, Lucy'n chwaer has given the prize out. Chwaer i partner Ryan. So wedi cael diwrnod llwyddiannus iawn. Mae wedi bod yn cael sgwrs fach gyda'r rhai sydd yn pwyso wrth ochr y cylch. Mae pawb i weld wedi ffoli ar y dosbarth yma. Mae pawb wrth i bodd ar safon. This time it's 2-2-3, Lucy Morris.
Well, Ryan, big congratulations. A great win. What a lovely class. Oh, it is. It's a tremendous class of points. And it's nice to finally get a red one at the Winter Fair. I've had 8 seconds on the trot. So tell me, this is one you bought? I bought in, yeah, as an outcross for the maids. And then, well, actually, the out of half sisters, the 2 colts first and second. So, yeah. Well, to be fair, he was one of the best movers in the class today. Congratulations. Well deserved. And thank you. It's not possible without Jem as well. He's resigned to the sidelines today, so she'll be somewhere on the sidelines having a good old smile, I'm to sure. the bar now after this. Congratulations. Enjoy the celebration. Thank you. Mae'r hosglwm a'r garden goch yn mynd I Henffordd. A llongyfarchiadau mowr iawn I Cilmeri Casemiro. Ac wrth I fod, mae'r perchenog a'r un sy'n dangos hefyd, Ryan Wilson. Casemiro, followed on by Lucy Morris with Porto Valley Caliber. Third, Jewel Wales with Spring Lane Sparta. Fourth was Samantha Smith with Final Silver Dollar. Fifth was 2217, Peter Jones with Men Ashley. And sixth was 2218, Tracy Jones.